Hola, nuevamente yo. Es un poquito más tarde. He salido a al balcón de Lucho para grabar. Hace la tormenta de nieve. ¿Se ve o no se ve? Cheque. Bueno, ahorita ha parado un poco, pero hace un minuto el viento estaba bien fuerte. Ya se puede ver la calle hacia abajo. Casi no hay visibilidad horizontal. Al fondo ya ni se ve. Normalmente se ve hasta el fondo. Ven cómo caen los copitos de nieve que ya están más grandes. Cómo se está llenando de nieve el balcón. Acá estoy yo, helándome de frío. Bueno, seguiré informando más tarde.